Allah, ma dozvolin amaro uspeh, amaro barvalipa, te ovel sebepi te ceda amen taro akava drom. Ako cidingja amen, skratin amaro barvalipa, em irin amen palem ko tiro drom. O iskušenie, kova so amen dikhaja le sar iskušenie, nekad tano sebepi te ane amen samo popaše dži tute. Allahumme amin. Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavat em selam amare mangle pejgamberese, amare mangle Habibese, amare mangle Resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Hamdi Allahese. Elhamdulillah. Avdisutno da pandžto dive taro masek o Ramadani ko ibadeti. Posteja, namazeja, oručeja. Ah, keda bi ovela ine celo berš masek o Ramadani. Avdive khuvaja o pandžto delo, ili te vakera pandžto nasihati, pandžto dersi taro masek o Ramadan, kote lelja amenge ko nijeti te kera lafi taro džehenemi, te zapoznajna le. Ko prethodno nasihati spomningjam nesave osobine taro džehenemlije, kola i tane sebepi te anen e manuše ki jag. Spomningjum manuše ko džehenemi. Isi li nesave manuša kote o Allahi subhanehu ve teala panda ko dživdipa obekingja lenge o džehenemi? Dali neso puti postavingen tumenge asavko pučibe? Dali o Allahi subhanehu ve teala panda ko dživdipa nekase vakergja deka ka ol stanovniko taro džehennem? Stanovniko taro džehennemesiri jag. Oja. Allahi subhanehu ve teala spomninela amenge nekola anava ko Kur'ani, kola i tane, pakjava deka poznata, međutim ek ki tema inam, pa našti te izostavinav asavke jekh šuži informacija. Adala so ka džanen, eke prilika te podsetinen pe, adala kola so na džangle, avdive inšallah ka sikljoven. Allahi subhanehu ve teala spomninela amenge ko Kur'ani deka o faraoni, manuš kova kergja pe devel, manuš kova bešla karšo Allahi subhanehu ve teala, manuš kova mangla te vojunel, te vodinel borba e Allaheja subhanehu ve teala, olese panda ko dživdipa tano obekime deka ka ovel ko džehennem. Na samo so ka ovel o faraoni ko džehennem, nego Allahi dela le časta, dela le sajgija da. Adaleja so ka vakerel, o faraoni ka ovel predvodniko pire narodosere ko džehennem. Adaja tani sajgija taro Allahi olese. Te ovel predvodniko pe narodose, adava narodo kova so pakjandilo upro lese deka ov i tano devel, deka o kham i mesečina sa i ko lesere vasta, deka o meriba em o životo isto tane ke faraonesere vasta, o Allahi ponižinela le. Na samo so mukela le te patinel, na, nego naprotiv, o Allahi ka ponižinel le. Adaleja so ka čhivel le ko džehenemi, i adava ko dno e džehenemesiro, em ka ovel predvodniko, me vakerava sajgija lesiri adava, na, adava i znako bašo lesere sledbenikja kola verujngje deka ov i tano devel. Em ov, em lesiro narodo, so pakjandilo upro lese, ka oven stanovnikija e džehenemesiri. O Allahi subhanehu ve teala ki suretu Hud Akava spomninela le. Džanena, o Allahi subhanehu ve teala e pejgamberen kergja len te oven posebna manuša. Neli, amen džanaja adava deka našti svako te ovel pejgamberi, adalese o Allahi subhanehu ve teala dela osobine pejgamberlukosere upral ola manuša. Em o Allahi subhanehu ve teala ked odbirinela esavke narodo, esavke manušen, apsolutno odako prvenstveno, em odbirinela lese šukare romnjen. Međutim, dali sa o romnja e pejgamberengere ine šukar? Na, na ine. Naprotiv, nesave džuvlja ine licemerke da ine. Adaleja so kerge zulumi, kerge duj muja pokažinge pejgamberenge. Em o Allahi subhanehu ve teala spomninela le adava ko Kur'ani, keda kerela lafi tari romni e Nuhesiri, alejhi selam, em keda kerela lafi tari romni taro Lut, alejhi selam, koja so geli te vakerel e stanovnikonge deka ale nesave misafirija. I so ka vakeri o Allahi subhanehu ve teala: I amen ženingjam amare poštena, ceneta pejgamberija, ženingjam len, znači, duje džuvlenca, znači, kerela pe lafi taro Nuh alejhi selam, em taro Lut alejhi selam, lengere romnenca, ama so ine ola, ola pokažinge licemerija prema piro rom. Em adalese da o Allahi subhanehu ve teala ki suretu Tahrim vakerena, ko sudno dive, to jest ko kijametsko dive, ka ovel lenge naredime te vakerindo e lafencar, em hulen akana ki jag. Em akana hulen ki jag. Ek. Isi tu drumo dži ko džennet, na iskoristinea le. Pokažinea neposlušnost tire romese, iako tiro rom vakerela tuke: Me injum pejgamberi, kerava lafi e Devlea, kerava lafi e Allahea, ama sepak džana pire gogjaja. O Allahi te popravinel amen taro asavko stanje. Džanaja panda jekhe manuše, kova tano pendžardo, em adava tano Ebu Leheb, kova ine najbaro dušmani e pejgamberesoro alejhi selam. Najbaro dušmani, ov thaj lesiri romni. Kova o Allahi subhanehu ve teala garantiringja lenge panda ko dživdipa, garantiringja lenge o džehennem. Interesantno tano keda avela i sura pejgamberesoro alejhi selam, Tebbet jeda Ebi Lehebin ve tebb, o Ebu Leheb dilingjola tegani. Lesiri romni isto dilingjola. Vakerindoj: O Devel tiro amenge, vakeri, spremingja džehennem, spremingja. Panda poviše počmingja o zulumi te bajrol upro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Akala tane nekobor anava kova Allahi subhanehu ve teala spomninela len ko Kur'ani, em amenge tane poznata deka akala manuša panda ko dživdipa, o Allahi subhanehu ve teala zapečatingja lengiri sudbina, deka ka osetinen e džehennemesiri jag. Kerava lafi celo vreme taro manuša. Eke pandžto dersi tano palo redo, spomningjam deka manuša ka oven ko džehennem. Manuša pire tabijatencar, pire naravea, ka oven ko džehennem. Spomningjam nekola tikne kazne, ko nekola dersi, mislam deka avela šovto, eftato, ka spomnina poviše kazne taro džehennemi, em akana postavinela pe pučiba, dali ko džehennemi tane samo manuša, dali ka ovel ko džehennemi samo manuša, dali o džehennemi phergjola manušencar samo? Na. Na. O džehennemi nane samo e manušenge. O džehennemi tano istovremeno em e džinenge da. Džinija. Sve dova džinija. Džinija tane nevidliva stvorenje. Ko Allahi subhanehu ve teala kerela len tari jag, em ola živinena ki dunjaja. Ako neso puti postavingen tumenge pučiba, dali ola živinena e manušencar ili o manuša živinena olencar? Na, amen živinaja olencar, sose ki dunjaja prvo živinge o džinija, a palo adava avena o narodo, avena o manuša. Po detalja, ako mangena te haljoven sar i stvorime o džinja i slično, mora te džan mande ko YouTube kanali, ka džan ko stvaranje e Ademesero, alejhi selam. Mislinava deka i neko prvo, dujto, trito delo, a te spomninava poviše informacije taro džinja, sar živinge ki dunjaja, so hale, so pile, kasar marge pe, koj ine zarobime, em slično. Znači, tegani ka haljoven poviše detalje. Međutim, akana deka samo e formalno vakeriba deka nane ko džehenemi samo manuša, nego tane em o džinija da. O džinija tane stvorime prva, em sar dujta avena, znači, avena o manuša. O Allahi subhanehu ve teala vakeri ko Kur'ani: E džinen taj manušen stvoringjum len mange ibadeti te keren. Mange ibadeti te keren. So mangela te vakerel o Allah subhanehu ve teala? O Allahi subhanehu ve teala mangela te vakerel deka adava soj tano zadužime o manuš, poslušnost, verniko, ibadeti, klaniba, istovremeno kompletno šarijat važinela em e džinenge da važinela. Kompletno. Em akana adala maškar olende kola i tane pokorna, ola ovena ki deredža sar so i o manuš da, em khuvena ko džennet. Keda ka ava ko džennet ka spomnina le adava. Ama adala kola tane nepokorna, a pakjanma deka isi but nepokorna džinja, kola kerena zulumi, neposlušna tane, pa panda pološna osobine isi len nego so spomningjum len ko nekobor dersija. Ola barabar e manušencar khuvena ko džehennem. Em Allahi subhanehu ve teala vakerela le ko Kur'ani, keda vakerela deka: O tumen i skupina, o tumen i družina, o tumen ki grupa so inena šejtanska. Kerela pe lafi taro šejtanija, taro džinija, taro manuša, khuven, vakeri, ko džehennem. Em akava i tano znako deka adaja patnja so ka osetinela o manuš, deka istovremeno osetinena la em o džinja da. Postavinela pe pučiba. Em akava pučiba počesto šunava le taro manuša keda vakerena: Amen ka khuva ko džehennem, bašo amare gjunaja, neposlušnost. Međutim, amen pakjaja deka jekh dive deka o Allahi subhanehu ve teala ka ikalel amen, em ka čhivel amen ko džennet. Dali akava mesele, dali akava odgovor astarela than? Oja. Delo astarela than. Kola i tane adala manuša? Kola i adaja grupa taro manuša kote ka khuven ko džehennem, ka boravinen jekh izvesno vreme? Ako pučena ma bašo vreme, o Allahi mange svedoko deka nigde na arakhlum kobor vreme. Našti te vakerav deka ka ovel jekh dive, kurko, masek, berš, Allahu alem. O Allahi sepak najšukar džanela, ama deka ka oven, em palo izvesno vreme deka ka ikljoven, em ka khuven ko džennet, ko savo džennet, o Allahi sepak najšukar džanela. Džanena so puti nane potrebno te bavina amen striktno definirime bukjencar, nesave bukja tane mukle agjaar te opširno. Em amaro i samo te pakja, te šuna em te pakja upro lende. Koja i adaja skupina taro manuša kola ka khuven ko džehenemi, ka osetinen patnja, rojbe, patibe, i palo izvesno vreme Allahi subhanehu ve teala ka ikalel em ka čhivel len ko džennet. Ko islami tane pendžare palo anav ehlul tevhid. O sledbenikija e tevhidesiri. Tevhidi tumenge te pakjan čisvrsto ko Allahi subhanehu ve teala. E darija so avdive amen živinaja asavke manušencar. Kola vakerena: Ešhedu en la ilahe illallah, ešhedu enne Muhammeden Resulullah, amen čvrsto pakjaja upro Allahi deka ov i tano jekh. Isi amen asavke manuša. Em čvrsto pakjaja deka o Muhammed tano lesoro pejgamberi, prateniko. Isi asavke manuša. Ama lengere šukar delija nane ništo ki sporedba kobor soj lengere haramija, kobor soj tane bare lengere gjunaja. Em keda ka čhivel pe lengoro šehadet, adava so izgovoringe deka verujnena ko Allahi. Em keda ka čhiven pe lengere šuže delija. Em keda ka čhiven pe lengere gjunaja, lengere gjunaja tane phare. A o mizan tano asavki vaga kote nane la čoriba. Nane la čoriba. Nane manipulacija sar so isi avdisutno vreme. A teško da le manušenge kola čorena tari vaga. Ama ko Allahi nane akava čoriba. Manuš vakeri cvrsto šehadet. Ama nane le nisavo šužo delo. Ama ko aver taso keda ka čhivel pe lesere gjunaja, lesere haramija tane ogromno phare. E kale manušenge vakerela pe ehlel teuhid. Sledbenikja taro teuhidi, kola so vakerge čhibja o šehadet, ama ki videlina, ko delo, ništo na ine taro akava dini. A pakjandile, pakjandile. Hajde dikha kola tane adala bare gjunaja. Spomningjam, neli? Isi len šehadet, ama isi len gjunaja, isi len bezea, isi len haramija. Ko kratko, makar taro svako gjunaj šaj te kerel pe po jekh dersi dži ko duj, međutim, eke vremenski so sinem ograničime, em na injam ki adaja tema, na primer, posebno te kera lafi taro nesavo gjunaj, pa agjaar ta samo površinski te zapoznajna amen, a inšallah šunindoj ka la inšallah pouka. Te durakera em te cida le adava taro amaro kalbi. Vakeri, manuša kola ka suprostavinen pe e džematese. Manuša kola ka suprostavinen pe e Resulese. Isi amen asavke manuša. Kola vakerena amen verujnaja ko Allahi. Verujnaja ko pejgamberi, ama vakerena, pa me mislinava. Me mislinava i me džanava deka agjaar i tano. Iako tu olese ka de 60000 ajetja na raspolaganje. Iako tu olese ka de najbari zbirka taro Ahmed ibn Hanbel, o Musned lesoro 100 milioni hadisija. Ov povtorno ka vakerel, me džanava ili me mislinava. Manuša kola ka otvrden o suneti taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Dikhen, te bavine tu e suneteja, te bavine tu e hadisencar, nane akava čitanka. So vakergja o Nasreddin Hodža. Adaja tani nauka. Adaja tani hadisko nauka. E manuš kova so bavinela pe kale predmeteja, vikinela pe muhaddis. A pakjan ma. Ko Balkan, dali isi amen jekh dži ko duj muhaddisija. Znači, but i phari granka bašo sikljojba akava. I mange tano iskreno but pharo keda dikhava deka nekoj otvrdela nešto kova so tu dea le ko gotovo dea le. Vakerela me džanava adava. Dikhen. Ki jekh prilika. Akaja tani verza taro Ebu Davud, taro Ahmed ibn Hanbel, em taro Hakim. Makar taro kova hadisi isi aver da verzija, međutim, mange tano ko raspolaganje momentalno taro akala prenesuvači. Vakerena deka o Resuli sallallahu alejhi ve sellem jekh dive bešla pire sahabencar. Ko samo to lesoro bešiba e sahabencar, o Resuli alejhi selam uštingja em vakergja: I družina taro ehlel kitab, i grupa, i družina taro ehlel kitab, a ehlel kitab tano o sledbenikja e lilengere, ko bukvalno prevod. Ama ki zagrada, keda vakeri pe ehlel kitab, mislinela pe ko jahudije, em ko hrišćanije. Em o Resul alejhi selam vakerela deka i družina, i grupa taro ehlel kitabije, maškar olende, delinge pe, vakeri, ko 72 grupe. Ko nesavera hadisija, isto hadisi ka arakhel le mesto grupe, prevedime tano sar sekta. Ali bez razlika dali tano grupa ili sekta, nešto tano ki grupacija i nešto tano ulavdo taro odova pravo so trebela te pakjal pe. Hem ka vakeri o Resuli alejhi selam, i družina taro ehlil kitabije, mislini pe taro jahudije hem hrišćanja, delinge pe ko 72 grupe delinge pe. Miro umeti, miro narodo, ili te vakerav, podukhano ka ovav. Miro umeti, mire sledbenikija, ka delinen pe ko 73 grupe. Ama taro akala 73 grupe, 72 grupe ka oven ko džehennem. Subhanallah. 72 grupe ka oven, vakeri, ko džehennem. Ama jekh grupa, vakeri, ka ovel, vakeri, ko džennet. La havle ve la kuvvete illa billah. Lesiri umeti. Manuša kola vakerena šehadet, manuša kola kerena ibadet, manuša kola kerena namazi, manuša kola kerena oruči. Manuša kola vakerena: amen injam o sledbenike Muhammedesere, amen injam muslimanja, amen mangaja Allahe, amen mangaja pejgambere. Ama akala umeti ka delini pe ko 73 grupe. 72 grupe taro akava umeti, taro akala grupacije, ka oven ko džehennem. Ka osetinen o džehennem. Ka oven ko džehennem. Samo jekh grupa ka ovel, vakeri, spasime. Keda pučle e Resule alejhi selam o sahabija: Ja Resulallah, koja tani adaja grupa? O Resule alejhi selam vakergja: Adava tano džemat. Adava tano džemat, kola ikerela pe ko džemati, em kova sledinela miro suneti. Ili, ki bukvalno smisla vakerela pe o ehle sunne ve džema. O sledbenikija e sunetesire, em e džematesire. Akana te ka čhovav. Keda vakeri pe ehli sunne ve džema, mislinela pe manuša kola sledinen o suneti taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Ama avdive svako vakerela deka tano ehli sunne ve džema. Svako. Ama ki svrha, o temeli taro akava lafi tano te sledine o suneti taro Resuli alejhi selam, sar so sledingje le o prva trin generacije taro akava dini. Em sar ola so tumačingje da o suneti em akava dini. Ola tane o sahabija, o tabiinja, em o tabu tabiinja. Akala tani adija generacija taro ehli sunne ve džema. Em sa so avena palo lende, o tabiinja, kola tane ki kana isi amen mezhepija, olendar iklona o tabu tabiinja, isto lendar mezhepija, ola tane ola so vakera amen o Numan ibn Sabit, Ebu Hanife, kova vakera o Malik ibn Enes, kova vakera o Muhammed Idris al-Šafi, o Ahmed ibn Hanbel, em avera. Međutim, te sledine o suneti sar so ola tumačingje le, sar ola so prenesingje le, a na sar so amen mislinaja. Makar pakjam deka tari akaja tema taro ehli sunne ve džema šaj te kerel pe but lafi, međutim, vreme injum ograničime, em iskreno pokušinava hari so po kratko te ovav ko akala nasihatija. Bašo akava hadisi. Akava hadisi ko ehli sunne ve džema tano sahih. Bizi nisavi sumnja. Kote o šejh Albani da potvrdinela le, o Ibn Tejmija da potvrdinela le, o El Hakim da potvrdinela le, o Zehebi potvrdinela le, sa akala anava, autoritetija taro islamijeti, potvrdinena deka akava hadis tano sahih, em deka ola manuša kola vakerena o šehadet, deka na značinela deka ka oven odma čhivde ko džennet. Ako lengere gjunahja tane bare, em otvrdena Resulesoro sallallahu alejhi ve sellem suneti, adava tano znako deka nešto naštimini ki tiri akida, ko tiro verovanje. O Allahi te popravini, inšallah, amaro stanje. Sar dujto gjunahi, kova manuša vakerena o šehadet, vakerena deka tane muslimanja, međutim, sepak nekako, iako Allahi subhanehu ve teala dingja len pozicija te oven vladari, emiri, sudija te ove, ama sepak nekako na ispuninea ti buti sar so valjani. Kerela pe lafi taro nepravedno vladari. Keda vakeri pe nepravedno vladari, na značini samo te ove predsedatelji, te ove halifa, nego opšto lendo o lafi, te ove vodiči jekhe narodosiro, te sudine, kote dingja tu, na primer, akana tu injan imami, em akana jekh gaf dingja tu adaja obvrska tu te sudine, so i lenge ko hajri, so nane lenge ko hajri. Znači, tu tane so i pravda, em so i tani nepravda. Znači, a te da isto misli, znači, na mislini pe samo te ove predsedatelji, te ove halifa ili na džanav so, gradonačalniko, na. Nego ako jekh grupa taro manuša dingja tu nesavi obvrska, dingja tu, em tu te presudine, znači isto tuke da preperela akava deka vladarinjan ate ko adava gaf. Znači, manuša poštujnena tu, isi tu anav, isi tu autoriteti, znači dingja tu nešto ko amaneti. O Allahi subhanehu ve teala dela odredime grupake taro manuša, te oven sar sudije maškaro spori. Maškaro nešto kote našti duj strane te arakhen rešenie. Pa kerela pe lafi deka postojnena trin vrste taro sudije. Pazinen akana. Postojnena trin vrste taro sudije. Jekh olendar tano ko džennet, ama duj olendar tano ko džehennem. La havle ve la kuvvete illa billah. Adava i tano ko džennet kova na dikhela nikasiro interes. Ni tari jekhto, ni pa tari dujto strana. Nego ov džanela o čačipa, šunindoj, dikhindoj, rodindoj o argumentija taro sol duj stranice, taro duj strane, keren halali, anela pravilno rešenie, bizo te ovel nisavo interes. Akava vladari. Akava tano isto ko amaneti, ako nekase dea ko amaneti te sudinel, znači trebela pravedno te sudinel. Ako na, šaj te ovel sebepi te khuve ko džehennem. Sose nekoj dingja tu ko amaneti adava. Znači, strana vlečiba tano 100% zabranime. Znači, spomingjam, isi amen tri vrste sudije, jekh taro adava sudije tano ko džennet, a duj tane ko džehennem. Koj tane ala duj ko džehennem? Vakeri, adava kova so pendžarela istina, ama hovavela. La havle ve la kuvvete. Pendžarela istina, ama sudinela e suprotno stranake, sebepi profit, sebepi vrske, amalipa, sebepi rodbinsko vrska ili nešto slično. Apsolutno na sminena te dozvolinen tumenge esavko. Em o dujto tano isto ko džehennem kova muk samo so hovavgja ko šuniba, o dujto tano džanela istina, ama sepak hovavgja. Džanela, ama sepak hovavgja. Sar so vakerela, sudingja, ama nepravilno. Sudingja, a džanela istina deka nane agjaar. Džanela, ama hovavgja. Dikhen kobor i tano pharo, keda nekase vakerea, ava te šune o čačipa. Ama i dujto da strana vakerela isto, ava te šune o čačipa. I ako lele tu akana duj manuša, i duj familije, ili duj gava, ili so bilo, ako lele tu, em dingje tuke adava amaneti, te sudine maškaro lende, na trebela te dikhe strana, na trebela te dikhe amalipa, na trebela te dikhe profit. ili na džanava nesavo interes. Ako sudinea, sudin prema argumente kova so šunea len, ili sudin agjaar te sar so Allahi subhanehu ve teala naredingja tuke. Molinava Allahe subhanehu ve teala lesere najšuže anavencar te del amen sastipa, te del amen vestipa, te del amen takati. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te del amen dugačko životo, te ana hajri bašo akava umeti, te prenesina Allahesero kelami kobor so injam ko takati. Allahi te arakhel tumen, te del tumen svako šukaripe, sar ki dunja agjaar ko ahiret, sa vileja, sa kalbeja. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.